Siema chwasty, z tej strony Szatan, zespół Konkol. Jeszcze raz wielkie dzięki za wszystkie głosy, które na nas oddaliście w głosowaniu Antyfestu, Antyradia. Dzięki temu możemy zagrać 28 listopada w Riffie Megastore w Warszawie. Na Instagramie Antyradia jest post konkursowy, w którym możecie zgarnąć aż 10 wejściówek właśnie na to wydarzenie. Tak tylko przypomnę, że my gramy o 16:30, więc warto być. Żeby zgarnąć wlot, musicie napisać w komentarzu pod tym postem, dlaczego to wy macie dostać ten bilet. Czas na pisanie komentarzy macie do jutra, do środy, do godziny 15. Pełen regulamin konkursu znajduje się na stronie antyradio.pl, a ja od siebie dodam, że możecie oznaczać Konkol Band i dawać hashtag jestem chwastem oraz podlej chwasta. Najlepsze nawadnianie najlepszą wodą na świecie. To jest taka informacja w sumie dla nas, ile was jest chwastów i ilu chwastów trzeba nawodnić. Venom Spring. Do zobaczyska, widzimy się w piątek w stolicy.